Makuru ari kuvuga avuga ko hari abantu bakoranye inama. Yego. Basiga baciyemo amatsinda abiri. Itsinda rimwe ngo barigira irya mobilisation yo gushaka ngo abana bazaja gushigikira ngo bazaja gushigikira kiriya chama cha muri Gantama kuko ngo bazi ko hano muri Kenya ariho havuye abana benshi batabaye muri twirwaneho batabara abavyeyi babo ati noneho dushake nabandi muri Kenya bagenda bakaja guforma kiriya chama cyo kwa muri Gantama kuko ubushize hari abasore babiri bari bahafite twarana bavuze imbere ubushize ngo kigiye kuzoza gikoreshwa kituraho indege za gisirikare nini ntoya hariya nubundi i Burundi. Amakuru yandi yizewe nuko kugeza ubu nyine aho bita Mwenga ugakomeza ubu twatuvugana umwanzi baramudiscipline ingabo z'abarundi bamwe babafashe matekwa barimo amakoloneri ndetse nabandi n'amayiskoti yabo yose bwana munyamakuru yose barayafata. Ayo na makuru y'ukuri uko niko bimeze ingabo z'abarundi zabaye discipline mu buryo budasanzwe bikavugwa ko leta y'u Burundi yasaze ngo ingwigiye gukora vengeance nayo ngwigira ikikora twababwira iki shuti bavandimwe mudukurikiye kuri Miunda TV1 Joshua Entertainment Joshua TV Rugenza TV mwiriweho amahoro muri amahoro mumeze neza ngo wa musoro wavuze ngo se ko murakeye ariko neza murakeye abantu bose muri ya forme byibuze uyu uri nkaha ngaha ameze ate kumva mbona yifashe guke garuka nibareke kubabara nk'abadafite ibyiringo. Uyu munsi dufite ikiganiro cyiza kandi no twavuze ngo mbere y'ibindi byose dukora turifashisha Bibiliya gusoma dore mutagira ngo nizigeze mu telefone zinani abantu baza bipiratriza zabo dore hano Bibiliya nziza turasoma muri Zaburi 40 no kuri 6 turahera kuri 5 kugeza kuri 6 hahirwa uwiringira Uwiteka kandi ntahindukirire abibone abogana kareta ya gisegeti cyangwa abiyoberanyiriza gukurikiza ibinyoma byabo. Hahirwa umuntu Uwiteka nukuvuga umuntu utahindukirira abibone ntube ushobora kuhanga abantu kubera imbaraga bafite ngo ari buhindukirira ube wava mu nzira nziza ngo bakurikire kubera ko arabibona. Icya kabiri ngo kandi ntahindukirire abiyoberanyiriza cyangwa gukiranirwa kwawo n'ibinyoma byabo. Umuntu ariyoberanya akaza mu kabana ngo ni mu Rwanda ashaka naho ari umbwa mwito naho nakagara kabi gashaka kuguhindukiza nguve mu nzira nziza uje mu binyoma byiza. Ngayo nguko iri ni ijambo ry'Imana mwene data yarabanjije ndi bisanzwe aho tuzana Bibiliya tuje kubabwira amakuru y'ijuru n'ayisi n'ayiwacu. Nukuvuga ngo Bibiliya niyo mva yabizera niyo iziduha kugira ibyishimo n'ibyiringiro by'ejo hazaza. Ari naho Paulo yavuze ngo Uwiteka azabe yego ngo kandabe ngo arabazi ngo yabanditse ku nkingi z'umutima we ngo kugira ngo atazigera bibagirwa ukundi kandi ngo arabapfunyitse ngo kandi arabapfunyikise mu kiganza cye ntawe wabakuramo ninde wopima nukuvuga ngo urufatiro rw'Imana ruracyari ngo gwanditseho ayo na amagambo basulinye ngo Uwiteka agize gute ngo azabe ureka kubwire iyi Bibiliya ivuga ngo Uwiteka apfunyitse abi turuzi bari abanyaminembwe leta yabashize nko mu gipfunsi ariko ngo amara Imana irabapfunyika igihe kimwe leta n'akagara bakagira ngo abanyaminembwe bazoshiraho baribesha bakazuka bakirigwa bakagira gute twirwaneho ikamiguma hiri twirwaneho izobaho n'ibyayo byose amadubi y'umurenga zobaho ndetse n'intare za Sarambwe zizobaho ndetse n'abaturage ba Minembwe nubwo leta ya Kinshasa bafunyitse mu kiganza cyayo ariko Imana nayo yarabimanye yaratwimanye uwo Yesu injuri ibihumbi n'ibihumbi
kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturamiye ejo bundi yaraturamiye drone yamye ikubita amabomba akazagwa ku biti n'amabuye Imana ipfunyika abantu abayo bose ibafite mu kiganza cyayo ntibashobora abayo bose ibapfunyitse mu kiganza cyayo ntibashobora kubikuramo n'abamuzago ndetse no mu makuba umva kubwira genda muri breaking news ibyo kuririmba dutegereje Chance na Beni hano ejo bundi mu kwa 12 neza nibo bazoturirimbira izo ndirimbo tuvuze zibiri kandi uko ibyo dukoze natwe dukojeje satani zo kumaso yambu kuba dukurikiranye hirya no hino impande z'ikwari zine abari muri Amerika Canada Australia mu Bwongereza abari muri Pays-Bas Scandinave bari muri Asia Europe bari muri East African Community mu Rwanda mu Burundi Tanzania muri Kenya muri Congo mugongo mugari waduhetse ndavuga imurenge hatubyaye waba winuma ziguguza inyoni zikaririmba ubwiza bw'imurenge nintayegayezwa turi tariki imwe y'ukwezi kwa 12 2025 nukuvuga ngo numpera y'ukwezi kwa nyuma turasaba subscribe tafadhali mukore subscribe kuri Rugenza TV Joshua Entertainment Joshua TV1 Mibunda TV1 aho hose nimuhanyarukire kugira ngo ibiganiro byacu bizozabibagirira kugihe tutarizimba rero tutizimbye mu magambo ndagira ngo nshimira abantu bose bakomeje n'ubundi kudukurikira ibiganiro byacu tugenda tubagezaho abari muri Amerika mwebwe impande zose z'isi ko ari zine mwe mudukurikirana turabashimiye tugiye kurangizanya umwaka kandi dukomeje kubagira ngo mwabibonye twatangiranye na Bibiliya twari twagiye kubasengera uko byifashe ndi kumwe na mugenzi wanje ku buhanga bw'ivyuma ni Joshua Entertainment nk'ibisanzwe hanyuma mugenzi wanje wahumekaho simvuze ngo umeke cyane twari twakoze inkuru mu gitondo uwacu yari yabyukiye ngo ahandi ariko turakwiyegereje asandi cyane n'umwami Yesu ashimwe kurongoye wagiye urugenzi rurerure cyane kandi no rugenzi rwa none yari twaje mu Bibiliya namwe muhibwiraho yari yagiye yego amakuru y'iwacu kwaramutse mu minembwa n'amahoro yego bitavuze ko abanzi batahagose ariko n'ijya jambo twavuze Uwiteka arabapfunyitse kandi yarabimanye ambona zacu twavuganye mu minembwe n'amahoro uhereye muri axe ya Rugezi ukaza intambirira yose hakujya za Karongi na za Muriza ugafata neza ugahozana gwitsa kuko bameze neza no munsi babyutse nta masasu yabaye nubwo waduye akihagaragara ku misozi myinshi ariko waduye uhari ubunyine amaze kumera nka kujya kwintare yakutse amenyo gusa murangiza umuragara mukagira ngo hari ngo hari imbaraga kigire ariko waduye uri hari ameze nka kujya kwintare kutse amenyo n'umujuja gusa tubona ariko nta bushobozi bakigira yego breaking news munda yisi amakuru tosanga ku bindi binyamakuru uretse kuri Joshua Entertainment Mibunda TV1 ndetse na Rugenza TV reka tubahe amakuru uyuko ibintu bimeze bwana munyamakuru no kuvuga ngo reka uje gutera ubureza arabwibanza iwacu hose uhereye mu Rugezi ukaza neza ukagera mu Rurambo hari umunyamurenge hose biriwe neza ubu twatuvugana andi makuru nuko MRDP cyangwa se twirwaneho yaso itangazo rishinja leta ya Kinshasa aho ikomeje kubica urubozo aho ikomeje kubica batoteza aho irimo gukoresha iyo bita ngo ni genocide iri silencieux bwana munyamakuru yego nukuvuga ngo hari urwandiko uriya hari tangazo Gaspard Baratuza noneho yasohoye avuga ko kubijyanye n'intambara ya ruguru wacu MRDP ihita isohora itangazo imusubisa imubwira ko iriya genocide silencieux bari bazi ko bahaye bakora itazomenyekana yamaze kuja ku mugaragaro abantu ba Arizona bayishize ku mugaragaro barabyamirije ubu ngubu oca
ikaba iri gutabaza ivuga ko abanyamurenge bagomba gutabarwa. Ni ibintu byakanze cyane leta ya Kongo kuba hari inkuru zivuga ko Minembwe igomba gutabarwa bwa n'umunyamakuru n'abantu bose badukurikiye. Mwamagane, muhaguruke, mwamagane igisa cyose n'umwanzi n'ikintu cyose kidutera amafa tucamagane. Nukuvuga ngo ubu twatuvugana leta y'u Burundi yabaye indiri biri officiel yatanze ikibuga c'indege ca Melchior Ndadaye kwitura indege za gisirikare zivuye mu Bubiligi. Ubwo ndavuga drone. Ubu twatuvugana basinyanye accord ko bemeye ko indege n'ubundi za gisirikare zivuye mu Bubiligi n'ahandi no ni Kinshasa ko zizoza zihagurukira kwa Melchior Ndadaye hariya n'ubundi Bujumbura ngo barase drone zizoza zirasa mu Minembwe, izindi zirase muri Nord ndetse na Sud. Yego. Andi makuru nuko President Ndayishimiye w'u Burundi ngo yahamagaye ngo urubyiruko rwa Kongo ko ngo rugomba kurwana ngo rureke ngo gusigira ngo umwanzi ngo itere ngo kandi nimba atari ibyo ngo bazaba encerclé ngo bazahora bagoswe ngo ibinyejana n'ibinyejana. Kandi icyo ashaka ni ikihe? Arashaka kugumura abaturage kugira ngo bakore ubwicanyi. Yego. Ngayo nguko rero icyo kibuga cy'indege ngo kigiye kuzoza gikoreshwa kituraho indege za gisirikare nini ntoya hariya n'ubundi i Burundi. Amakuru yandi yizewe nuko kugeza ubu nyine aho bita Mwenga ugakomeza ubu twatuvugana umwanzi baramudiscipline ingabo z'abarundi bamwe babafashe matekwa barimo amakoloneri ndetse n'abandi n'amaeskoti yabo yose bwana munyamakuru yose barayafata. Ayo na makuru y'ukuri uko niko bimeze. Ingabo z'abarundi zabaye discipline mu buryo budasanzwe. Bikavugwa ko leta y'u Burundi yasaze ngo ingwigiye gukora vengeance nayo ngwigira ikikora. Twababwira iki? Mwarananiwe y'amasasu yarabananiye ngo muzoshobora ngo hari izindi mbaraga mufite n'ubundi zo kuba mwabikora. Nuko niko bimeze bwana munyamakuru. Andi makuru yizewe kandi turagenda dukora hirya no hino muri Tanzania. Bafite imyigaragambyo ikomeye izoba tariki 9. Abona batavuga rumwe na leta n'ubundi ya Samia Suluhu. Ndetse muri iki gitondo Amerika yatanze itangazo ibwira abaturage bayo ngo kuba maso bari hariya muri Tanzania abakozi bayo ati kubera kuko imyigaragambyo babateganyira ashobora gutangirira le 5 kugeza ku 9. Ati biteye ubwoba ati none mugende muri maso ati kuko Tanzania abatavuga arimo n'ubutegetsi buriho bwa Samia Suluhu ngo barashobora gukora ibintu bibi. Ayo na makuru yizewe niko leta ya Amerika n'ubundi yasohoye itangazo iburira n'ubundi abakozi bayo se cyangwa n'abaturage bayo bari hariya muri Tanzania. No kuvuga ngo kirabura abadiplomate ibabwira kuko bagomba kuba maso byanaba ngombwa bagahunga Tanzania kubera imyigaragambyo iri kuhategurwa. Iyo myigaragambyo ni abatavuga rumwe na leta, ariko kandi umenya muri Tanzania ubu nyine abatavuga rumwe na leta bari kumwe n'abasirikare b'igihugu. Nimba ubona wibuka wa munsi w'imyigaragambyo yabo bari kumwe n'abasirikare b'igihugu berekeje abigaragambya. Biteye ubwoba cyane kandi ubu nyine hari ingeso iri muri Afrika yo gukubita kudeta. Utoshidikanya bagiye mu ibarabara bonyejo bundi muri Guinea Bissau babonye ukuntu utotangara bashitse hariya abasoda bakabwira Surati n'ubundi subira mu mashiguje guteka reka dufata igihugu. Ngayo nguko tunyarukire muri Kenya naho amakuru ari kuhavugwa nuko Ruto mu magambo amaze gukoresha yaburi urubyiruko rutarashaka ngo rushake ngo rureke gukomeza gupfa nabi. Ati kuzara ni ingenzi mushake rwose turabashigikiye ka leta ya Kenya. Ruto n'umubyeyi n'umubyeyi kuba yibuka ko abana barengeje imyaka bakwiye gushaka iyo tuzingazingiramo n'aba bakongomani bari mu bose bashaka. Dufite abandi hano nabo batinze barakwiye gushakira hamwe nabo b'abanyakenya bakabona neza. Hariho hani wacu
hariho nk'aba tuzoshira muri abo leta yavuze ikwiye gushingira ku ciza ni kibi. Yego. Yego. Ngayo nguko turagenda tubaganirira amakuru ari kuvugwa hirya no hino, nuko nubundi uko twari tubibabwiye tukiri hano muri Kenya tugiye kuvuga abagabo. Ruberangabo Enoch yari hano mu byumweru 2 bishize, akaba yarasize akoze parti zibiri bwana munyamakuru. Yego. Ngira ngo warayamenye oya vimuse. Yego, hari amakuru ari kuvuga avuga ko hari abantu bakoranye inama. Yego. Basiga baciyemo amatsinda abiri. Itsinda rimwe ngo barigira rya mobilisation yo gushaka ngo abana bazaja gushigikira ngo bazaja gushigikira kiriya chama cha muri Gantama, kuko ngo bazi ko hano muri Kenya ariho havuye abana benshi batabaye muri Twirwaneho batabara ababyeyi babo, ati noneho dushake n'abandi muri Kenya bagenda bakaja guforma kiriya chama cyo kwa muri Gantama. Kuko ubushize hari abasore babiri bari bahafite twaranabavuze imbere ubushize, abasore babiri ubushize ngo tuzamagane basa n'abatinyi, noneho araza kandi hari abantu bakoranye inama asiga baciyemo iryo tsinda rimwe. Itsinda rya kabiri barigira itsinda ngo rizakora ico bita ngo ni bazagenda ngo baca inzu ku yindi, ngo bagerageza bahamagara umuntu ku wundi, bashobora guhamagara umugore cyangwa bagamagara umugabo ngo bababwira ngo bagomba kuva ngo muri iriya ntambara ya Twirwaneho ngo ntibanayishigikire, ngo nigisa nayo cyose ngo nishobora kuba cofasha Twirwaneho bakitandukanya naco, ngo kuko ngo amakiriro yabo ngo ari muri leta, ngo bafite ngo leta ngo ifite amakiriro yabo. Ayo niyo matsinda abiri, gusa icyo tutaramenya nuko bashobora kuba kera aba baratangiye, ariko disibye tuzaba twabimenye, turabazi ariko kuri none ntago dushaka kubavuga kimwe n'abari abambere tutavuze. Nukubahereza mizangarde, baramutse basensibilije abana, ababyeyi mwegera abana banyu mumenye ko hari komisiyo ihari ijana abana kwa muri Gantama hano muri Kenya yasize ikozwe ejo bundi kandi ishorwa ngo mafaranga. Murakoze cyane abadukurikirana mwe mutwumva hirya no hino. Amakuru y'ukuri nuko hano muri Kenya Enoch Ruberangabo ari ako kantu yasize akoze, ariko turagira ngo twiyame abantu bashobora kubijamo inyuma. Wa muntu we tubaye tubivuze bukeya, abwigwa benshi akumva beneyo. Twahagurutse kuvuga ngo tuzosenya Kagara. Umuntu wese utavuganira ubwoko ni kivume, utamenye yava ntamenye yajya. Ntabwo tuzabemerera rero, ntabwo tuzafavoriza lebetisi. Niba udakunda iwanyu ubwo wishimiye ubuhunzi, ariko niba ukunda iwanyu mwitonde, kandi mwitonde cyane kuvuga ngo muzane indi propaganda yo kongera kubwira abana ngo baje ngo kwa muniga bipfura. Icyo kintu turabazi, abantu naho babikoreye niyo nama aho yabereye nabo bari kumwe bivuyemo bonyine barongera baraza baratubwira. Rero ni mupima gatoya tuzobabaga ntakinya, tuzobikoreza umwango. Ngayo nguko uko niko bimeze. Areka tunyarukire muri leta ya Kinshasa bwana munyamakuru, aho leta ya Kinshasa yohereje abasirikare, yohereje bamwe mu bakozi ba leta bagera ku 100 ngo baje mu nama Doha y'u Rwanda na Kongo, ngo ni nama n'ubundi ngo icura ngo bumwe n'amahoro. Kandi Gisegete ejo yaravuze ko azoja Washington kuretira amasinyatire basinye y'amasezerano bose. Ikindi bavuze ko leta ya Kinshasa yahakanye, yavuze ko iri ari amakoro yose yidoha n'ahandi boko batagira gute gatabereza ngo bazoyubahiriza ngo ntibiri. President Kagame yaravuze ngo biragoye ko Gisegete kubereza amasezerano yasezeranye. Muhize Nyarugo baravuga ngo ibintu byiza Gisegete ashobora gukora ngo c'est par accident. Nukuvuga ngo bazabaje meshikirano bazi ko ibyo bemerana atabyubahiriza, nico gituma baza bavaye bagafata imigi. Byo birazwi buriya wogorwa n'umuntu utazi, ariko umuntu uzi uzumenya n'amaherezo yiwe cyane rwose. Yego. Ngayo nguko reka tunyarukire n'ubundi hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika yabaye impanuka ikomeye cyane. Twihanganisha community yacu ndetse na famille restaurant ya bugufi yabuze barabana abakobwa
Imana ibakire mu bayo kandi bahe iruko ridashira. Yego, umwana umwe wa Nyanome, umukobwa w'abasinzira bakwakuzi wa Sebanyana Muvunyi. Nyina navuga ko ni kamushiki wanje, twarakuranye, twariganye, twarabanye mu buzima bwose iwabo. Anashakwa, yashatswe tubana, agira n'igihe kirekire nta batarabona urubyaro, ariko Imana iza kubahereza urubyaro none kandi Imana ikaba yishubije umwe mu bana babo. Bakomere, bihangane, bizera Imana. Imana ifite ibindi byiza, ifite inzira izagenda n'ubundi ituremera n'ubundi. Yego, ariko kandi binyuze mu ijwi ryacu turavuze ngo Nyanome na Sebanyana n'umuryango wose wo kwa Muvunyi, n'umuryango wose w'Abanyamurenge, n'umuryango w'Abanyabyinshi bafushije umushwa wabo, ingabo y'Abasambi, mwihangane. Precisement Muzehe Haroni uri hariya i Butare, wabuze umwuzukuru we mukuru, uriya mwana no yihangane, niyo mwana w'umukobwa mukuru ababuze umwana wiwe. Mwihangane rwose, mukomere. Yego, oya mwisisi wacu n'ubundi turi abagenzi n'abimukira, ariko na Bibiliya bivuga neza ngo ariko bene data ngo dushaka ngo ko mutamenya iby'abasinziriye, ngo mutababara ngaba abandi badafite ibyiringiro, ngo nuko rero tuzobana n'umwami wacu iteka ryose, tumaranisha imibabaro, tubwirana amagambo ngo abapfuye ngo nibo bazobanza kuzuka, ngo natwe bazobakiriho, ngo duhinduke, ngo tubasanganira mu kirere, tuzobabona dufite ibyiringiro rero bifite ubugingo. Kristo natwe ubwacu tuzomukorera tudacogora, twuzuze ubwenge n'ubutwari, igihe natwe azoduhamagarira igihe cyacu kigeze, tuzomwitaba kandi tugire gute. Turangiriza amakuru yacu n'ubundi yari muri Australia, aho dukomeje gushimira abagwanashaka bose ku isi, yewe n'abari muri Amerika n'abadashaka icyo twifuza kubagwanashaka bose bari muri Amerika. Dukeneye ko abantu babe bamwe, bakuyemo umwe ngo buce ngo bamugarure, bakuramo abandi bagera kuri 7, kandi bose ari abagwanashaka. Abagwanashaka muri Amerika turasaba ngo habeho guca inkoni zamba, habeho ubwumvikane, habeho ikisigiye cy'amacakubiri, ikisigiye cyo gutananamo, n'ubwumvikane, tugakorana mu byiza kandi no mu mahoro. Rero kuba dukurikiye rwose muze kubyumva. Hanyuma makuru yacu turi burangirizeho n'ubundi ni kubarwanashaka dushimira si officer Jean de Dieu ku gikorwa gikomeye akomeje kwerekana, aho yasoye calendrier ya 2026. Yego, mpera ku bagwanashaka ba Amerika waruvuze n'abahandi hose. Ubundi abarwanashaka ni iki? Ni umuntu wese urajijwe inshinga no gupfa kw'abantu biwacu n'igihugu cyacu. Ni umuntu wese murebera mu bikorwa akora, mutarebera inyuma, murebera ku bikorwa n'imvugo ze, ibyo bikudefinisa ngo se umurwanashaka ninde. Ico waruvuze c'ubuyobozi bw'abagwanashaka ku isi, turashimira Jean de Dieu. CEO officer Jean de Dieu ni umuntu w'umugabo atekereza kure. Twarabibaguye ko ni umuntu utekereza kure. Iwe deje ubunyine ibitekerezo bya Jean de Dieu biri muri 2026. Arashaka ko le 1er janvier tuzobe dufite calendrier iriho General Rukunda Michel Makanika alias. Ubu yamaze gukora kalendari irimo n'igishushanyo. Imana nidufasha tuzubaka mu minembwe. Bwana CEO officer Jean de Dieu na Joshua umwedita wacu mwiza, turabashimiye. Dushimiye Jean de Dieu ku gikorwa yagize gute, umuntu w'umugabo ufite ibitekerezo bya Jean de Dieu bihora biri imbere. Abo mukurikira bogera iyo baje mbere badakize gute, badakererewe. Ico baravuga ku banyamerika nabo ni ukuvuga ngo abanyamerika abarwanashaka niki, ni abantu bose bimbuye mwishira hamwe ritabari wacu, riba ku isibo ya mbere, ritarinda ngo ukwezi gushira imisanzu itangwe, rishobora kwitabazwa umwanya uwo ari wo wose. Abashinzwe departement mobilisation, abashinzwe departement finance, abashinzwe departement iyo ari yo yose, turabizi ko ari organisation yubatse neza igize inani. Rero ico tubasaba ni kimwe, yego, musigasire ubumwe, mudahutazanya. Yego, umuntu ntazira ibitekerezo bye, ahubwo ibitekerezo bya buri yose mu biheza agaciro, ariko ari ibitekerezo biganishije hehe, kubaka. Yego, kurumva bwana Rugeza, hari ubwo umuntu ashobora kuzira amakosa yiwe
yamara akazavuga ngo bamujijije ubusa oro yazize amakosa yiwe. Nimba udatanga umusanzu uba mu bagwanashaka biki nabo gukanwa shaka ruhande wijane. Abantu bose batanga imisanzu abagwanashaka bo muri Amerika, bo muri Australia, bo mu Bwongereza, abagwanashaka b'impande zose, imihanda yose. Turasaba ngo habeho ubwumvikane. Icya kabiri turasaba ngo habeho icyo nakwita n'ubundi gutanga imisanzu. Umuntu utaza gutanga umusanzu mw'abantu umwe uwo nguwo ntabwo ari umugwanashaka, uwo nakagara. Kandi ikindi nkubwire gutanga imisanzu hari gihe abantu bazavuga none gutanga umusanzu ngo community ni kimwe na Yesu. Imana ngo ntizakubaza ivyo itaguhaye. Community ntiyo kubaza ivyo udafite. Bikeya mu byo ufite basha kubifashishamwo umuryango ari wo barwanashaka. Ariko n'ubuyobozi nabwo buhereze buri mu rwanashaka agaciro. Ariko agaciro kame kandi ko mu rwanashaka ushobora kubatazana amakimbirane mu barwanashaka. Nimba ari mu rwanashaka uzuzana amakimbirane mu barwanashaka uwo nuko muvinga no kuri groupe akagenda. Nimba ari mu Rwanda abanyamatiku bagomba kuza babaelimina. Jewe ikindi hari abarwanashaka bavuga ngo ntaraguca mu ijambo ngo mu rwanashaka ngo ariko ngo ntaza tanga umusanzu. Ubundi waje kurwanishaka tugiye kuri flow tutanze umusanzu uri mu rwanashaka tusenge igihugu wafashe basi nayi Bibiliya ngo uje gusenga. Nukuvuga niba Bibiliya iravuga ngo niba udashoboye iki kora iki. Niba udashoboye kuja kuri front line Nehemiya ukuboko kumwe kwabaga gufite intwaro ukundi gufite umwiko kwa kubaka wewe kurubakisha iki. Icyanyuma turangirizeho wawa ni naha hagarara urancokoje kozi uvumbuye ibintu. Nukuvuga ngo hari ukuboko kurwana kuri front line hakaba n'ukuboko guhaye kubaka. Ukubaka nukugira ngo iyi front line nimara gutsinda izabona hitura. None wewe ukurashaka ngo baje kuri front line nibagaruka baburi cyo barya baburi cyo bambara baburi cyo muzi neza ko ubushobozi bwacu n'imbaraga zacu nizo zituje bari abaturage bacu bari wamara ugakura mwizawe cyangwa ukaburi muri yo propaganda yo kubwira abantu ngo bareke gutanga imisanzu yo gutuza abantu ngo wamara ukavuga ngo ukunda igihugu ntabwo cigeze gitabara. Ntabwo Kongo igeze itanga amafaranga ngo ivuga ngo nifasha abaturage bari mu minembwe basenyewe. Ntabwo kubera ko batabikoza akaburi twe tubikora twenyine tubyikorera. Irinde kuba ari wowe uturuka impamvu ituma imisanzu idatangwa. Yego ngayo nguko uko byifashe. Reka twongere tubwira abantu nyine hari undi muhungu nawe nubundi bitabagira isoko utwawe n'uruzi hari kane nuri amwana wo kumuramza twabagira isoko yari umucuruzi yakoraga nka Kalemi agashora kajana za Kindu ngo ngubwo nawe aritavye Imana n'umwana w'abahinda. Imana imuheze rikore dashira. Nukuri turayihanganishe bagira isoko na famiye isoko kandi umuyanganisha bamaze kugera mu juru yagiye ndavuga famiye yiwe yose restaurant ngaye nguko ni makuru tubaza kwe ariko wawe ntaguciye mu ijambo nana bibwira n'abagwanashaka hari abagabo bagira intambara habari ibo muri bakozwe mu ntambara udutiku utugambo amasare bitabareba abo ngabo bameze nkubwira ngo bameze nk'abandi n'utugara bazaba bari moving. Niyo message turangirijeho tubibutse wari kubanga bw'ivyuma ni Joshua Entertainment naje kuri microphone ni Rugenza TV na Mibunda TV 1 Amadu w'Imurenge Intereza Salamu